Mo topic-ko olode ecche, je jattoi Issor no manibo, no sinibo, se jatto dongso obo gurinei pobitro Bible-ot Isaiah 7 bak 12 adit lekke. Te Bangladi enik guri lekke, "প্রকৃতপক্ষে যে সমস্ত জাতি বা রাজ্য তোমার সেবা করবে না, তারা ধ্বংস হবে, সে সমস্ত জাতিগুলো সম্পূর্ণভাবে ধ্বংস হয়ে যাবে।" Te ecche mui politics ar dhormo sombonde ecche ekkena hoda hom. Ek lomborot politic ar dhormo. Politic ortoan hi? Politic ortoan olode generally rajonitik. Bekkune milinei homodagan fire anibar chestagan ar hamanore politic hoi. Te politic-kan olode policy-ttun utte. Politic-or main policy-bo olode jidena, judo dolore ode dena ar tole pelana, homodat ejana. Judo dolor hemodagan hari lona, tara ugure bicher guribar hemodagan tani anana. Politic-or main hamani olode mui bajidung te motto, mui jittung te thogidu, mui guri pattung te guri no patto, mui ojolot udi pattung te tole potto, mui hede pattung te no patto. Nitto ugure thana buddhi. Te dhormoan hi sale? Dhormoan olode manyor podor serak, jibonor por, jibonor ludik, jibonor pottan. Andar podot no adinei por podot adibatte olode lagede dhormogan. Bol diyebo olode dhormogan. Dhormo no tedo songsarot danga habahabi, maramari, hunohuni thelun. Manujor niti no thelun, langda manuj podot berelakkun. Te politic-or udicchoan. Politic-or main udicchoan olode jidena. Judo dolore tole pelana, hemodagan hari lona. Politic-or main hamani olode mui battung te motto, mui jittung te thogidu, mui guri pattung te no patto, mui soli firi pattung te no patto, mui ojolot uttung te tole potto. Nitto ugure thana buddhiyan olode politic-or udiccho. Congress-oi MNF-ore gober, MNF-oi Congress-ore gober. Patiye patiye mile mili no on, patiye patiye tole pura puri no on. Ja doge te bekkune gom holan, hiyo jone tole puribar no san. Politic-ot hono meye duye nei, egotayo nei, hojpabiyo nei. Politic-e tokke egottor guribo jittur pare, settera gorede manuchun. Politic-kan olode dor gore para. Politic-kan olode poro pet poragan sinte no gore, bana nijo pet poranagan sinte gorede. Nijo petto bolli poro pet do sinte no gore. Ekjonore marine ekjone bajana, ekjonore urine ekjon udona. Politic-kan olode ekkan somajot biret hajor jinis. Changmaunor ugure Bangalunor politic-kan ekka ringi sei. 1943 Ingrejit majority Bangal jatto Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahmano amolot Muslim League-ot bajon dede, amar Bangladeshot hono ikko upojati nei. Bekkun ami Bangal, jidukko Changma agon, bekkun assembly-t gurinei, bek Changmagun Bangal banana, senikke policy baneyon. Onek podedi Changmagunore sabinei rageyon. Sebeden Changmaguno jagani hari lobar chesta ta gocchon. Sebeden Bangalo bor bor leader-une sinte gurinei Changmagunore habiliyo dujot puribong, marileyo dujot puribong. Sebeden tara ekkan biret policy gollak. Changmagun no happe, no macche guri dabi dibar policy tulilak. Sebeden 1957 sonot Kapte godagan banana arambo gurilak. Jokke 1962 Ingreji Kapte godagan bani purelak, jokke godaganor doroja gani nadilak. Polimot Sorapar gangani buror, te podo step-un buror. Jeredi goror tobak dorelli, jeredi paniye tola dorelli, jeredi goda goran burelo. Senikke senikke gurinei 18,000 puribar, prai 1 lakh manuj jaga jobin gor bari areyon. Ikkoyo Sheikh Hasina hotte more vote do, santi chukti bastobayon dim. Hintu ejo song Changmagunor sadin nei, ecche song dugot se Changmagun. Changma rajabo politic-kan ekka rini sei sale. Jokkene Kapte godagan banodon, Bharot rastroi godagan banibattei, sahajjo guribattei Bangalunore sign gocchon. Hintu Bharot rastro sign golleyo Changma rajabor sign no pele Kapte godagan bani no paron. Nijo petto sinte guriye raja, nijo jatto bejiye raja. Goda Changma jatto bejinei godagan banibar te sign gocche. Puronattun duri Changmagun ami sangadik pora hoballi, sangadik sit pure para. Changma rajabor politic-kan olode ta rajagan arai bilinei, te jittur lega sikki judo manye ta sittur lega sigi no paron. Te guri sorele jonogone guri sore no pan. Te maji mum beragor tulli jonogone maji mum beragor tuli no paron. Te sendel sorele jonogone sendel sore no pan, hali paye bere peyon. Senottei te jiddur lega sikke sigi no paron hinettei, sittun duri Changmagun sikkito manuj udi no paron, atte atte Changma jatto tole puri jiyegoi. Te di lomborot mui hobar sang, politigot olode sotto nei. Hittei politigot sotto nei hole male, mui siyen bujei dong. Jokke vote padibak, iben dim, ubon dim, hintu jidile male hissu nei. Congress-e hotte mui judi jidong, ghor baine 1 lakh 1 lakh NLUP dim. Te MNF-oi hotte mui judi jidong, ghor baine 3 lakh 3 lakh SADP dim. Manuchchune vote donde pebare jai. Siyen hintu puripunno no oi. Pande hoyekjone siguno harahari gurinei hei dun. Sette politics-ot olode meye duye nei, ekota nei, hojpabi nei. Politics-ot olode ja hudummo te bajon, ja dollo te bajon, ja dollo te agudon. Jamessurit thakke mo mokkoi gangot jenei dekke goi di, dekke goi di. MNF-o mileboi Congress-o milebore pile tuli no de. Te Congress-o mileboi MNF-o milebore pile tuli no de. Mo mokkottun pijor goronde tui hi party? Mo mokkoi te bile hoyede, mui ole haro party noi, ami olonge Jisu party. Idu onekko tirko, idu ami dhormo hoda hoi dide. Ami ole hissu party nei, MNF-o noi, Congress-o noi ami. Politics-oi senottei babe pude mai jiye o parok honde. Senotte mui meye doye nei honge. Marparat mui daktorhanat ham goronge lokke redot ikko guli heye osukke hospitalot anyon. Mui pijor goronge tare honna bunduk macche. Sigune honde tare te nijere nije bunduk macche de. Mui honge a siyen hinikkuri olode. Tara honde ta mokko Congress, te te olode MNF. Te ta mokko beibo olode Congress-o BJP darar. Senottei ta beibore vote dibar ham heye, te Congress oye te. Te olode MNF. Ta mokko loge buro no ejer hinettei ta mokkore rage bundukko loi mugurotte. Ei bundukko holan saba jeinei je bundukko pudi jei ta pettot lakke de. O, senekke dene. Sekkene te daktor jira, te hoide mui idu nw parim, amattun ejo hol nei. Tare Aizawl-ot neja puribo. Tumi Aizawl-ot nejo, sidu operation guri di paribak, guligun huei di paribak, te aduri jini ye oye sini tara thik guri di paribak. Rede rede ambulance-ot tuli, daktor bo hemak sel ekko mari de bej lojar hinettei, hemak sel suriye bade ambulance-ot guri Aizawl-o mokke nejeyon. Senotte politics-anot olode nege mugeyo, babe pudeyo, mai jiyeyo olode tega tegi no on, ar parok jinissan olode politics-ot agede. Te songte politics-an ekka ringise. Mui Jamesuri thagode Mondiro Sora BLO-t dijone vote patton, dijon candidate ai, Indrolal loi Nirupome. Adamor manuchchune mui se thange, Indrolale jokken jebo campaign-ot, Indrolalo sindi. Nirupome jokken jebo, Nirupomo sindi. Te leader-une hobor no pande, jatte guri ta manuj honna, hubo gecche guri more dole vote dibo, siyen tarao jatte guri hobor no pan. Bana leader-une politic guri no janon, siyot delunge mui, public-kuneyo politic guri janon. Je jai ta indi milon. Te senekke leader-ot darele mui selungi songteyanot tenga pudibo akke lage. Nole darebar bo nei. Ja party-e te tenga didi public-kun mudo bidire ragebar san. Ekbar redot hi oye Indrolalo manuchchune, tara manuchchunore honde seyo Nirupomo manye jal tenga pudiloi ecchon, loleyo sigun no sulibak, atte jelot se sumibak oide. Babiso har hi politigor sal. Te Indrolale jaga jubin bejinei tenga didi manuchchunottun jibon dan makkegoi. Hattun honna tenga mari der, hono purisime nei. Sekka dalle jibe bodot jidi te horoj gocchede tengagun tulode tammo puroi. Sette ecche song councilot unnoti development nei. Ek polla bodot darele hajar hajar lakh lakh tenga horoj goron. Jidile bajilo, no jidile ekkore mora. Jidileyo oddek horocchun tulle baje. Senottei politikkane din din council-lo heburor. Te je party boi jide, se party bo manuchchunor bol oi. Saguri padeyo ekkena sujug oi. Te judo party unor hi obosta oi? Hole male, jigunor regular saguri age, sigunor saguriani sej guri di no parleyo, sigunore hi goron? Judo judo hile hili jagat, gari gora noi di, nei, je no parede jagat, current nei jagat, tarare transfer goron. Ar jiguno saguriani norom, sigunor saguriani goda hei don. Te aro saguri bolaune manjore gabur doran de belai. Mui ekkena hoda hom. Ajol mastorbo te townot aba heye thaioi. Ekjon class 8-ot pocche, under matric ba matricot, matric pass, senikke manjore gabur dorinei middle schoolot duty gore. Te sei manuccho eligibility gan nei gurinei satro gunore gom education di paribo ni? Honodin di no paribo. Senotte onek dega jatte olode Jibe science-o mastor juoi, sibe saguri no par, jibe anpora, sibere saguri dedon. Te senek gurinei jat ikko unnoti oini. Undi adamor iskulaniyo jalloi borbad, gom sattroyo udi no atton. Senek guri gabur loi loi hon iskulan dol obo, hon satrobo dol obo. Te amar bobissottan hi lungibo? Henotte siyen ekkena dole guri babi sei. Te complain dile male ja pati manuj te agudon, complain-o letter-ani olode dustbin-ot pele don, complain-o no sole. Haron degette jibe politician-no, o ma edare mui judi pele dong, aro ek iyet do mui biyodot purim. Edar dolabo dangor. Ei senekke gurinei politics-an olode hajor. Te council-anor saguri bolaunor bepare, jiune saguri gotton, 3 maje, 4 maje tenga, sere sere 5-6 maj bidi jai. Indi saguri bolaune diri guri beton pan. Se beden manujottun tenga 10%, 20%, 30%, henekke guri hei hei bedonun bacche than. Jokhon bedon doro obo, je nei se nei, senekke gurinei din din manuchun unnoti pokke jebar pottanot tole puri jadondoi. Te jigunottun age, tenga budibo nitto dangor or. Jokhon bedon pebak, bana tengagun hattun hudukko pan, hare hudukko duon, listi boibo durinei tengagun ijeb goron. Senekke gurinei amar Changmagunor dugor obosta. Sale councilor saguri bolaunor deri guri bedon pande se karonan hi? Te mui aro ekkan hobar sang, mui sunyonge Tega hulor fencing Homolanogoro building. Jegune tega hulle une tengaun pebar, peyon olode judo manye. Te aro ekkan oboruk hoda sunilung hi, puro nangeyo compensate bill, fencing-o bill heyon. Jegune ajol malikkun tenga pebar, sigune zero, hali ade. Tara roi jeyondoi. Te nokoli certificate-toi saguri guriye, obinno dekke gurinei bedon heye, sedekke gurinei hon dej, hon jat unnoti obo? Jibe high school-o mastorotte fit oi, eligible, sibe no teger, sibe bekar obotte age. Jibe se saguriyanotte fit noi, sibere mastorot lo oye. Te se jaganot se jador po sabagun gom sikke pebak, dhoromoro sikke pebak ni? Honodin no pebak. Je jidi ta manuchunore saguri dibak, lega pacche, no pacche, no sebak. Te hissu uboi no tele nokoli certificate banene ole se saguriyanot bori dibak. Sedekke gurinei hono ekko jat unnoti oi, hono ekko somaj unnoti oi, senotte councilor politic-kan olode hajor. Jigun BA pass, MA pass, sigun olor. Te more ekjone enik guri hoye, BA pass, MA pass, councilot hissu noi. MDC pass tele sibe saguri pai. Tole dega jatte ja hudum mote bajon. Te se jat, se dej unnoti develop obo nahi? Te mui ekkan aro hoda sunyonge, sibe bile ekko leader, mane MDC dareye. Darenei te hoyede, mui judi jidong, Songte pottani Hema Malini Galsabahana dokke guri dim. Jokke mui Aijolottun elung, pottani jedok gat gat, jade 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 mo puno pogo hajaniyo ere jiyegoi. Hi gollung, manjore hobar laj gore para. Sobbesaji doganot gelung, ta pobore honge mor de ere jiye daru thebo na no thebo. More ekkena se daru de. Daru didai prai 2-3 din bike sale no parong. Sini Hema Malini Galsabahano dokke pottan olode gat gat pot oyede. Hudu Hema Malini Galsabahano dokke pot odo. Jogon berebo, hangel piri, homor piri, hun piri goda bek ujol oi. Senikke gat gat podot luoyo no tigibo de, luo oleyo goda hoi jabo de. Te mui 3 lomborot hobar sembe olode dhormoane hi guri pare? Dhormoan emon ekkan jinis, dhormo sara hono ekko jat nei. Dhormoane olode jat unnoti gore, jatto rokke gore, jador somajchan dol guri de, jador meye doyegan ani de. Te Mizoguno history rini sele male, tarayo ama Changma dokke ekota nei, song nei. Amar Changmagunor do bana ekko guri raja thaide. Tarar olode adam bagene raja, adame adame haba habi gottak, maramari gottak. Raja bagene sahoji manuj thedak, siguno nangani olode Baluppa guri tara hon. Redo dok, dino dok, jenei juddo gurinei, tarar sutturubo sirebo habe aninei adammegune milinei utsob goron. Jokkene Assam hilot elo, January 23 tarigot 1871 sonot Raja Bengkuaya sahoji manuchchune James Winchester-ore more pelenei ta jibo Merlin Winchester-ore Mizogune bondi guri anyon doi. Sebeden British-une se hoboran suninei bisom rag oyon. Te tara temmang gurinei Mizo jatto goda dongso guribatte, assimilate guribatte tara temmangot paj gocchon. Sekkene dijon manuj, J S Lorendo ar F W Sebidi honde, ekjonor darai hajar manuj poran pele denagan thik no obo. Se darane tarare gom hoboran hoi dilegoi, dhormogan dilegoi tarare gom obo. Tarattun dhormo nei hinettei, tarattun meye doye nei. Senotte tara edokke ham gocchon. Tarattun dhormo judi thedo edokke ham no gollakkun. Sebeden tara dijone Mizogunore 1800 sonot tarare Mizogunore gom hoboran, dhormo hodagan hoi don di. Sekkene ama Changma raja Kalindi Rani, te hi hor, mui bandoro mu no sang, gurinei te hoye. Mizogune jokkene Christian dhormoan pelak, lega nei de jatto legaan pelak, niti nei de jatto niti pelak, somaj nei de jatto somaj pelak, ekota nei de jatto ekotaan pelak. Lunglei je je jeye ole dekkogoi obol, Serkonot Lobin Sabo muktibo loi ar F W Sebido muktibo banenei tara thoyon. Protti bojor Mizogune suot jei jei Lobin Sabo muktibo loi ar F W Sebido muktibo song jot sumon noi di. Te honde, "A, tui judi no ede, a, tumi judi no eda, ami doctor oi no parlongon, pastor oi no parlongon, mastor oi no parlongon, officer oi no parlongon, BDO oi no parlongon, director oi no parlongon, amare tumi bekkani ani do. A, tomare ami hinekkuri huji hoda hobong. Muktiun sumi sumi hanon loi di." Te Indian history ringi sele 18th century, 1800 sonot India was so dark, mane India gan andar elode. Bad prevalent tradition of India, mane bojong culture, bojong somaj, sati system, infanticide. Sati system an olode nekkoi mole mokkoi ta loge morana. Ottoan nekkore jalade mokkoyo jeda bade rubo hurbot jam di paide. Siyen olode sati system. Te infanticide, jogon mile po pebak, huji thakke kotto najibi jubai mari felande. Haronan olode Bangalor society-t olode mileboi daba di pai. Iju guriyot porana. Se monot duge milegun gotto najibi mari felan. Te senottei iyeni olode bojong culture hinottei. Honodin ei jinissani politiyottun pele no pare. William Bentinck dagi ei sombonde boi lekkun. Indiat olode iyen culture-an thik noi. Te Raja Ram Mohan Roy amolot te olode social reformer, mane somaj thik guri, somaj dhormo thik guri. Te dekkede iben bijon India manucchunotte andar jinis, bojong jinis. Ei jinissan tuli pela ok. Te ei bojong somajcho tuli peleye. Raja Ram Mohan Roy olode te idol worship, mukti pujo goranan sombonde te no mane. Senotte olode Christianor niyom niti onusare te copy gocche. Indiar bojong culture-ani olode te tuli peleye. Senotte dhormottun no ole bojong jinissani, bojong somajjani, bojong culture-ani tuli pelebar pot nei. Politigot tokke tuli pelebo aro bojong jinissani somegidi. Haja era haja mangso hande negoro jatto. Bani dasi golamot hadeyonde sigun hare? Negoro gunore. Honna black people and white people. Hala manuj ar dum manuj. Dum manuchchune hala manuchchunore golamot hadeyonne. Se black people-un hinekkuri thedak? Tarattun ghor nei, bari nei, jaga nei, jobi nei, habor subor nei, urom pinon nei. Tara thande olode jarot, gado bidire, paocche ajo hade hade. America hi gocche, se manuchchun duribatte onek chesta gocche. Jeda bade manuj duri duri han loi di. Igun hinekkuri mane civil guribong, hinekkuri, igun hinekkuri thik guribong. Pelenedi jenei habor subor pele di siyonnoi. Habor suborani sumi sumai pele donne. Jeredi habor subor noi, tarare hebar jinis pele dibong goi di. Jeredi hebar jinis pele donnoi. Haron lamile, plane-ottun lamile jeda bade hebakkoi tarare. Senotte plane-ottun o lami no paron, matte jei no paron, henotte agajottun plane-oi jempai pele donnoi di. Te se jatto jokkon mane dhormoan dilak, dhormoan penei, songsarot ikkunu nam gora hala negrogun no mijele, jekono ekkan ham complete guri no paron, puripunno guri no paron. Ecche Bollywood to, Hollywood to, ecche bor bor sahoji hamot, bor bor ecche game-ot, ecche Olympic-ot, tara group-ot, tara dolot negro mijel nei guri no dege. Tole dega jatte Christianity-ane tarare uttur unnoti develop gocchegoi negro jattiyo. Te aro ami ei South Korea ar North Korea bei bei tara bag oyonde se sombonde mukkena hoda hom. Jokkene North Korea loi South Korea bagor, North Korea olode Buddhist, te South Korea o Buddhist. Bor bor office-ani, bor bor factory-gun, gom gom jinissani, dhon sompottiyani bekkani North Korea-t pocche. South Korea president no hoide, "Ami do gurib, amar do ikkunu hissu guribar nei. Begottun ekke mor plan-an olode Christian obonge, bekkun ami Christian obonge." South Korea manuchchune bekkune yes gurilak, ek Christian oyon. Ikkuno songsaro moddhe South Korea begottun nam kora, nam kora scientist, bogginik, santi rejjo South Korea. Te North Korea-an hi olo? Bana ai atter se maramari jinissani banade, indi dejo manuchchun pet angude angude motton. Tare no manile sigun mare felar Kim Jong Un-e. Te Mizogunoreyo sei ami dhormoane tarare huddur nilo. Lega nedi jatto lega pelak, dhormo nedi jatto dhormo pelak, sikke nedi jatto sikke pelak. Ami sujjo bongsi, teji jat, Changmagun, geni jat, buddiman jat. Te amar obosta hi olo? Indi gele helo helo, indi gele delo delo. Tibire, Assam, Arunachal, Hajar, Mizoram, Burma, goda jade jade hutto parok. Karon Bible-ot lekkede, se jatto more no sinibak, se jatto lipto obak, se jattor dej, dej no tebo, se jattot ekota no tebo, se jatto meye duye no tebo, se jatto settera obak. Senottei ojadi madat bile sadibo obogoi, jadi madat olode ladibo obogoi. Ikkuno bekkunottun ladi heye hattollo ami Changmaune olong. Senottei bego lastedi mui hodan hobar sang, 1 bojore ek uo, 2 bojore di uo, 3 bojore tin uo, 4 bojore ser ubo, 5 bojore paj ubo, 12 bojore 12 uboi. Ek nombor problem-an olode dhormor problem. Ek nomboror effect-an olode dhormor effect. Senottei sei effect-ane ecche song Changma jatto idu tole puri loi di. Tole potte, potte, potte. Aro jeredi ikkottun duri 100 bojor bidi janar poredi Changmaunor effect-an hi obo? Dole babi seyo. Senotte amar ikko jagi udibar oye, ei amar pobitro Bible-ot lekkede dok gurinei, je jattoi Issor no sinibo, Issor no manibo, se jatto lipto obo, se jattoi dhongso obo gurinei amar pobitro Bible-ot lekke. Te het bagot enek guri lekke, je jattoi mo hoda dhore, pidol dhoille sona obo, luo dhoille rubo obo, gaj dhoille pidol obo, pattor dhoille luo obo. Se jattot santigan bari jebo, suot sottogan tegi thebo. Het bakkune jadit iyen lekke, se jattotte dino poran no lagibo. Tarattun gai gai por pudi udibo, songsare tarare sinibak. Taratte uttede sanan onsur jolle guri thebo, tara sano poran no muribo ar. Soda Mohaprabhu tarare umore umor song alo dibo. Te aro huri adi dene guri lekke, se jattot uttede belan no dubibogoi ar, jolette sanan no muribo ar. Issor boloi tara more song alulo dululo guri thebak, tarar monot dukkor dinno taratte thum oi jebo. Senek guri amar pobitro Bible-ot lekke. Senotte bab bei ma bon lok, politics-ane amare dhongso gorer. Politics-anottun ami thik oi no paribong ar. Dhormoan nole amar uboi nei. Sotto pottanot ejo, Probhu Jisu Kristo amar Changma jatto je hoj pai. Probhu Jisu Kristor soronot judi ami puri, Bible-ot hoyede dokke gurinei, "Dejchan jatto goman togo, sebeden tomar hi lage, sini bekkani lungibogi." Ja nahi Issoro hoda holong, Issore amare ashirbad gorok. Amen.